Selfie, kawan, selfie. Tes, tes. Dharma Santi. Terima kasih. Kami informasikan untuk peserta Dharma Santi. Malih pisan atur titiang ring semeton titiang, alit-alit napi akan dibagikan kitab suci Bhagavad Gita. Malih pisan ring umat sedharma sane medep tangkil rahina mangkin. Nggih, kebagian kitab sucinya. Malinggih dumun, krana genah sane becik, wau dibagikan kitab suci. Sane durung polih, angkat tangan manten. Nggih. Malih pisan, alit-alit.